keinginan daripada seseorang pecinta produk SPL untuk kepingin nyoba wireless kayak Oppo SPL ini. Yang sekarang saya coba adalah wireless microphone SPL audio tipe WM202. Produk ini diproduk oleh pabrik dengan sistem digital mikrofon ya, karena satu mikrofon ini bisa di set frekuensinya sampai 100 pilihan. Kenapa sakmono kene? Ya karena memang banyaknya frekuensi liar yang kadang-kadang itu terbentur dengan frekuensi yang digunakan oleh mikrofon ini, sehingga kalau seumpama katakan mic wireless yang tidak bisa dirubah, artinya dia satu channel frekuensinya wis susah, wis ketabrak ambil radio, muni radio siaran di radio lah. Sedangkan kalau pakai ini, ketika ketabrak frekuensi radio atau ketabrak dengan frekuensi kayak komunikasi kayak HT dan lain-lain, itu masih bisa digeser sehingga tidak terjadi tabrakan, jadi artinya dubbing seperti itu. Terus mic ini diproduk oleh pabrik itu dengan sumber tenaganya ya, transmitternya itu cukup besar, sehingga apa, ketika mic ini digunakan dengan jarak yang cukup jauh terhadap receivernya itu masih mampu dan tidak pedot-pedot. Bisa berapa jauh? Kemungkinan ya, kalau terbuka gini, mungkin kini sampai keres-keres kono mungkin iso bae. Itu ada tanduran keres ya? Ada lah, kurang lebih sih seperti itu. Sekarang kita coba buktikan. Ini yang sudah saya coba di toko. Jangkauan terjauhnya 100 meter Pak, kurang lebih. Oke, dicoba terus ini. Oke, cek 1, 2, 3. Wireless seri berapa Pak? 202 ya ini ya. 202. Produksi dari SPL. Sudah teruji 100 meter, masih tanggap dan jernih. Oke, cek 1, 2, 3. Testing tanpa gangguan. Ojo dipek lho Pak Andra. Sekian cukup Pak. Semua produk SPL itu disediakan. Lek bobrok mic pekorone mungkin lugur jegur kali, itu bisa beli mic-nya. Rusak receivernya juga bisa dibetulkan. Jadi kami sebagai produsen, sebagai importir untuk produk SPL akan selalu bertanggung jawab terhadap semua produk SPL. Ada pertanyaan dari teman-teman, Pak itu tadi echonya pakai apa? Jadi echonya ini adalah pakai produk SPL tipe S4. Harganya berapa? Kayaknya murah, gak sampai 1 juta ya. Jadi 1 juta seringgit, ya multi efek lah, artinya banyak sekali pilihan daripada suara-suara reverb atau delay dan lain-lain yang ada di efek ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Andre Mas. Andre, rental Sony apa Mas? Jenenge Sony Aris Jaya. Saya produk SPL sing digawe apa ya Mas? Speaker Mas. Speaker apa ya? Akeh Mas. Terus Aksesoris. Oh Min. Crossover Mas mesti Mas. Iya. Terus ini mic mau ya apa? Enak. Wah, enak Mas, masuk Mas. Jaraknya. Wah, jaraknya senek 200 gitu ya mau. Oke. Sip Mas yo. Iya Mas, wah, nan SPL masuk ngene kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari produksi Audio Pro brand merek SPL Audio hari ini berkenan mengadakan event di Kecamatan Kalidawir, Tulungagung dalam acara PSTT itu, Persatuan Sound System Tulungagung Timur.
Jadi kali ini kita membawa seperangkat produk audio pro seperti power, speaker, aksesoris, ada EQ, ada reverb. Yang lebih handal lagi kita bawa manajemen yang sistem baru yang dual cross. Jadi orang mengatakan bahwa cross ini adalah karakter dangdut murni. Jadi bisa jendutnya istimewa, Pak. Jadi untuk harga kali ini karena promo kita kasih diskon spesial 25%. Jadi untuk rekan-rekan semua biar lebih mantap ya untuk belinya waktu event yang kali ini. Terus untuk rekan semuanya karena kita promo, jadi untuk kelanjutan beli produknya di toko kita, toko Samudra Elektronik Tulungagung, Jalan Basuki Rahmat nomor 21. Monggo sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bicaraku percuma, percuma, engkau tak terima. Merah kau bilang biru, hitam kau bilang putih, tak pernah tersentuh hatimu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih saya ucapkan kepada semua teman PSTT Tulungagung yang telah memberikan kesempatan kepada SPL Audio Surabaya. Pada 2 hari ini kami di Kalidawir membawa produk Verde Series. Topnya serinya Verde 10D, double 10 dan double Twitter. Untuk spesifikasi subwoofer Verde 18D memakai 18 in kali 2. Untuk power Twitter kami menggunakan TX 1500 watt per channel. Jadi Twitter sain di drive karo power 1500. Untuk middle SPL Audio menggunakan produk seri FP 18000 TT petang channel. Wattnya 1200. Untuk subwoofer
kita kali ini menggunakan tipe SP 8000 2000 watt per channelnya. Untuk efek, loh, ini efeknya murah meriah, didol 800 per biji. Untuk manajemen kita tetap menggunakan DP 480, input 4, 8 output. Harganya 7.500.000 untuk manajemen. Untuk mixer ini jari ini arek kini mangene. Mixernya pancet GL Pro jari ini. Oh iya Mas. Dari SPL Audio kita memperkenalkan produk GL 2400 mulai dari 16 channel, 24 channel dan 32 channel. Untuk harganya iki nek 16 channel 10 juta luwes ringgit. Untuk top, saya kembali ke top itu per biji hari ini saya jual 9 juta. Wes saman borong kabeh per bijine 9 juta. Sampai 11 juta tak terno nang omah sampean. Demikian, terima kasih waktu dan kesempatannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dian Wicaksono. Renal YM Sound System Trenggalek. Karena wireless, mic wireless, equalizer, nama mixer. Kualitasnya iya Mas. Wah masuk. Semua bagus semua. Udah berapa lama Mas? Yus lama Mas. Speaker juga yang lama, speakernya dulu juga lama banget. Dari pertama pakai SPL speaker. Kualitasnya Mas nggak berubah. Tidak berubah, tetap bagus.